Christ in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you. Singahlala phansi ebukhoneni beNkosi. Siyabonga kakhulu bathandekayo, asibulise. Awu, Hallelujah. Kodwa-ke yesterday ngithanda usuku wonke, ngithanda nje suka lesuku. Ya, usiku obangabani. Ya, usiku wonke. People are praising the Lord. Moya o soul. Ka hore Modimo re tsamayang le yena o tshepahetse. Ka nnete o mphile Sesotho. Hoba ke bone hore le rata Sesotho. Hobane ke ne ke ijwetsitse hore kasheko lena ke tlo rera Sesotho. Hoba ke bona hore ntho e le ratang ke Sesotho ho feta Sekgowa. Le rata Sesotho ho feta Sekgowa le Sezulu. Hallelujah. Jaanong ke tlo rera ka Sesotho. I've even downloaded a version ya Sesotho on my Bible here. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bathandekayo, siyabonga kakhulu kutata Mfundisi for your leadership ekhaya for welcoming us namhlanje egameni likaJesu Kristu. Amen. Isicelo sami ukuthi ngizizwe ngathi i-sound, but I hope ukuthi uqeda kuzongilekelela ukuthi ngicele power ukuthi emayikini so that ifike isandleni, ngoba i-voice yami iyashesha ukukhathala. In fact, kwayona le ngikhuluma ngayo akusiyo i-voice yami. Amen. I-voice yami soprano, but manje ukuthi ngishumayela every day. Amen. Njengoba ngishumayela namhlanje, bengishumayela for the past 60 days every day, like literal for the past 60 days. Alokhu suke ngakhani ngishumayela, kwezinye insuku ngishumayela three times a day. Amen. But for the past 60 days, if you can count kusukela namhlanje backward 60, every day, every day eshumayela. So-ke umuntu onjalo-ke uyalekelelwa kakhulu ukuthi kube khona i-sound system enjengaleyo ekhona namhlanje. Cela ishaye izandla. Yabona nje, izolo bengine-stress nje izolo, ngithi nkosi yami, le sound ngiyithembi ukuthi inyuke ise-right. Haleluya. Kodwa thi uNkulunkulu uvile umthandazo wami, siyabonga kakhulu. Mawushumayela every day, every day ushumayela, i-voice kubalulekile ukuthi, in fact, in our church, i-Assemblies of God, there is one thing that we don't invest in, asi-invest ku-PA system, ku-sound system. Hallelujah. Yeah, asi-invest ku-sound system, kanti it's one of the things reflecta i-excellence in our services. Yazi abantu bamasindiswa nabantu ebekade bengabo-DJ, behamba ithaveni, bethi makefika la, bafika la, eyethi isound ikhale ngathi ikhale etotini, babone manje ukuthi ngabantu abaserious aba. Futhi nje iyekwe nje, ungathi ukhala itoti kuphela i-3 years, uze ukuthi ukhala itoti kuphela i-3 years, 3 years, yebo, ubone ukuthi ukhala itoti, yebo. So those are the things that ekukhonzeni kwethu we need to inkosi isilekelele, singaziyekeleli, at least si-investe nakuzo. You see, things like sounds and things like media, because siphila kwisikhathi whereby yonke into yenziwa in connection with the media, social media. If we are Recording ku-live, so when we make sure ukuthi our live is good, ungashayi ngo-live oqhawukayo, ungabona kufuneka ukuthi umuntu kwenzeke u-live athi pop up kwifoni yami, ngibone, ngibe compelled ukuthi ngibukele, because I see if the visual is clear, i-sound iphuma clear, noma bengingafuni ukubukela, but sengi-attractwa nayilento ukuthi this thing is perfect, beautiful pictures iphuma kahle, sound iphuma. Manje-ke enkonzweni bathi ubona ukuthi live hayi, lo live lona, nkosi yami, akakhuthazi. Uthola ukuthi i-views-ke zihlala ziwu-two i-views, yabo, because vele akho muntu ozozidina ngokuthi ayojonga u-live onga-streama with a quality equipment, whereas there is another, njengoba sikhonza ninzi amabandla akhonzayo. So if ubona ukuthi into lenzayo, lo live wakhona lo ufifiyele, then mangijonga i-page elandelayo, Eternal Glory in Christ Tabernacle, ngithole babetha ngento perfect, noma ngiyazi le nkonzo, but ngizobukela le ngoba i-clear le nto. Ngiyeke leyasekhaya, ngoba leyasekhaya ngiyafuna uyibukela, but leyasekhaya u-live wakhona u-dull, u-dark, because they don't invest kulezo zinto, because we are always behind in everything, are always behind, sivuka kade, we are always, we don't catch up with times. Le nto ke yenziwa kuba behind in the spirit. When you're behind in the spirit, everything will be behind. Vele namanje ukukhonza kwethu ku-accommodata i-history nale-future. We don't, asinayo lento yenziwa zii-organizations zasezweni, ama-political parties. Uthole ukuthi banento, njengoba kuyi-2026, they have something they call Vision 2040, kuthi ukuthi i-operation yabo sebeyi-fast trackile, bayi-fast forwarda, bayophila ku-2040 ngesikhathi bephila manje. So they have vision, hallelujah. So those are the things uThixo kufuneka ke asilekelele kuzo so that we understand, ukuze because siphila emhlabeni, we can't run away from the fact that siphila emhlabeni, and we want to reach out izwe. So zikhona izinto that we must maintain i-relevance, not to compromise, but i-relevance. We maintain i-relevance ne-excellency kwizinto zonke esizenzayo. Bathandekayo, siyabonga. Without wasting any further time, ngiyacela ukuthi ngiyacabanga ukuthi le committee ibekelwe mina. Ngizocela ukuthi isondele mayibekelwe mina, not unless, yes, ingasondela. Bengifisa ukuthi namhlanje ngisebenzise itafule, but ngabona ukuthi maybe angizuba ne-space. Sometimes ngithanda ukuthi ngibe ne-space esi-enough, so ngithe ngabheka mangiwe lapha etafuleni ngizoba naso i-space. So-ke ngizocela ukuthi ngisebenzise ilentoza, i-pulpit lela throughout the week masengishumayela, for i-convenience ne-space. Mhlawumbe singubeka ecaleni itafile every time kuphakama ukushumayela, sibeke ecaleni itafile lena ngegama lenkosi, ukuze-ke sibe ne-space nokuthi-ke mase kufika isikhathi sokuthi mhlawumbe bakhona isidingo sokuthi kube khona abantu abeza ngaphambili, kungafuna ukuthi ngesa sikhathi kube khona sisusa itafile, haleluya. So bese ngiyisusa. Let's see, John chapter 1, John chapter 1, John chapter 1. John chapter 1, verse number 6. I think we can see the verse number 6. Now John chapter 5, verse 35. Sizothandazela lezo verses zethu, sizothandaza lapho silisiwe izono zami, zixolele. Yesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Siyambonga kakhulu uThixo, bathandekayo, ngokuthi sithole ithuba lemvuselelo. Imvuselelo into engahlali ikhona, noma nje. Ngokweplani kaNkulunkulu kuyinto okumele ihlale ikhona. Imvuselelo yinto engahlali khona, even though ngokweplani kaNkulunkulu it was meant ukuthi kube yinto ehlala ikhona, because a revival, it's where we live, it's who we are. We are the people of revival, hallelujah. But kodwa-ke sewayenza uSathane ukuthi kube yinto enqabileyo, abathi ngesizulu imvela kancane, into imvela kancane imvuselelo, kanti akumele ukuthi imvuselelo kube yinto eyimvela kancane. Imvuselelo kumele kube yinto ehlala ikhona, because silibandla lemvuselelo. We are the maybe nge-term nje engavakala, we are the Pentecostal church, we are the revival church. Silibandla lemvuselelo, hallelujah. Silibandla lemvuselelo. Imvuselelo, the time kwakusekhiwa izindlu, the idea yayingeke ukuqala icawe, but the idea ngokubeka izitina was to pitch a permanent tent, because kahle kahle thina if basebenzisa leligama lamatente, silibandla lamatente, silibandla elimissionary. We are a church on a mission. A church on a mission is a church on a revival. It's a revivalistic church. So thina, we are not a church as isonto, thina siyimvuselelo. So ngesikhathi ke kufika imvuselelo ka-back to God, and then idlule, kwakhiwe izindlu, i-idea makwakhiwa izindlu, it's not to switch from imvuselelo, but is to start a permanent revival, imvuselelo engazuphela, imvuselelo engapheliyo, amen, imvuselelo engapheliyo. So ke uSathana esebenza ukuthi kube nzima ukuthi ibandla libe kwi-state of a revival, ibandla limove, because imvuselelo yinto apho where the spirit is moving. Imvuselelo yinto apho that ukukhonza kwethu, you cannot predict ukukhonza kwethu. It's something engakwazi ukuqikelekeka, ukukrema. You can't cram indlela esikhonza ngayo, because sikhonza isivuselelo. That is our nature. Mangithi isivuselelo, I mean sikhonza, sikhonziswa by the Spirit, sikhonza by the Holy Spirit. Yiyona kahle kahle leyo nto ekuthiwa kukhonza, to be moved by the Holy Spirit. So imvuselelo kusho ukuthi kusuke kungabantu abakhonza, but they are directed by the Holy Spirit. Le nto kuthiwa i-program lesikhonza ngayo every day yinto yokulinda makengekho uMoya Oyingcwele, but makekhona uMoya Oyingcwele, we always read the program, we always read the direction from the Holy Spirit. So there is in itself i-advantage ukukhonza kanjalo ukho, because yile nto kuthiwa ukukhonza, yile nto kuthiwa ukukhonza. Give me something edibeneyo futhi ikhala kahle kakhulu, but let me my bad, I'm sorry, ngiyasokolisa ukulentoza nomuntu ozazi ole, amen, haleluya, ocela ukusebenza ngazo ezi zinto, haleluya. But ukukhonza kahle kahle, it's something, into eyabhida uNicodemus. UNicodemus, he went to Jesus. Well, they spoke something, baba nengxoxo noJesu, baba nengxoxo noYesu, and then uYesu ku-chapter 3 uthi, "No, unless you are born again, you cannot see the kingdom." And then ku-chapter number 5 uthi, "Unless you are born by the word and the Spirit, you cannot enter. Unless you are born by the word and the Spirit, ngeke ungene ebukumkanini bukaThixo." And then kwizivesi ezingalandelayo abese ethetha into uYesu athi umoya uphepheza apho uthanda khona, amen. Uthi asiwazi uba uvelaphi, asiwazi uba ubhekaphi. Uthi thina siva i-sound, we hear the sound. So ukukhonza into ongeke uyiqikelele, but you will depend upon the sound that you hear from the Holy Spirit. So kuthi i-direction nendlela neprogram yokukhonza, we hear it from the Holy Spirit. So makangekho uHoly Spirit, ngeke kukhonzeke kahle, okanye if we cannot be in touch. If we cannot be in connection, in terms, in good stand with the Holy Spirit, ngeke sikwazi ukukhonza, because ukukhonza yinto edirectwa nguMoya oyiNgcwele. Uthi uJesu sizwa isandi, uthi asazi uba ubheka, uphepheza, ubheka ngaphi, uvela ngaphi, but we only hear the sound and then we follow the sound. So ukukhonza ukuhlala ulinde, ulandele isound, uve isound. So isound mayitshona kule direction, sitshona kule direction. Isound mayibheka kule direction, sibheka kule direction. Yile nto kuthiwa ukhonza. Ma engekho uMoya oyiNgcwele or ingekho idiscernment, sikhonza into edala, sikhonza i-tradition, sikhonza in a religious style, kube ne-tradition, kube nemigqaliselo, kube nezimiso uba apha kukhonzwa kanje, apha kukhonzwa kanje. That is not the Holy Spirit. Once into niyazi uba apha kwenziwa kanje, apha kwenziwa kanje, kusukela ngo-12 every day, nabalazy ukhonza bavuka bayeshopisa because bayazi uba izwi lona bazolithola, ngoba izwi lihleli litholwa ngo-12. Yi-tradition. Noma ungavululale ulele, izwi uzalithola ngo-12. But ma ibandla likhonziswa nguMoya, sometimes kuyokuqale ngezwi, ingenziwa yonke into. Sometimes uMoya iNgcwele ayitwiste iprogram, ayitwiste iprogram yethu. But ma engekho, sisikhonza isiXhosa, sikhonza isintu, sikhonza isi-assembly, side siqale side siyazi uba ngexesha elithile kwenziwa into ethi, ngexesha elithile kwenziwa into ethi. That is not the Holy Spirit. I'm sorry to say so. Kwenze ukuthi nenza kanjani. Yeah, because this is my church, I know it. I'm sorry, but that is not the Holy Spirit. That is a religion in its best. Into yaziyo ukuthi ihamba kanje, ihamba kanje every day, every day ihamba kanje, every year, year after year, year after year after year, nenza into eyi-one. That is not the Holy Spirit. Akulona ibandla elikhonziswa nguMoya, ngabantu abazikhonzelayo ngendlela abathanda ngayo. But into kaMoya oyiNgcwele iyasibhida. Sithi izolo besigcinile apha, kodwa masifika namhlanje avele kwenye direction. Masibuya kusasa sibheke ukuthi uzawuphinda nento ebeyenziswa, avele enze into entsha ebesingakhange siyibone. That is how the Holy Spirit operates. That is how the Holy Spirit works. That is how he works with the church. So masikhonza religious. That's why size sijwayelwe ngabathakathi, basigrema abathakathi, ngoba bayayazi ukuthi le nto yethu it's one direction, it's a tradition. Bayayazi, sebeyiqayile abathakathi, bacula nathi siyakudumisa, because bayayazi ukuthi sikhula siyakudumisa, akho nto esiyivayo from the Spirit. That's why ke kulula ukuthi inkonzo yethu ihijackwe ngabathakathi. They make their way into the church, but ukukhonza okuJesu wathetha ngawo, wathi sivisandi, because into the sound, ngeke abathakathi baqhele. They can never. The advantage ye-Holy Spirit, the reason kumele ukuthi ibandla lingahambi ngokundaweni, ibandla lenziwe iyi-one. That's why the Holy Spirit engomoya wenziwe iyi-one. Akenziwe iyi-one ukuthi sonke, akenziwe iyi-one efanayo ukuthi sonke, and akenziwe iyi-one every day, yabo. Holy Spirit uzakuphinda because akenziwe iyi-one. So if ungumuntu o-organized, yazi mandikhonzeza kanje, bakwethu sesibili, abantwana bakwethu sesibili 110, 18. You do that every day, do that every day, you will miss the move. You will miss abantu religion bayingozi kakhulu, because you see, sometimes ikivuleke inkonzo engekacula Our Father, but they will force ukuthi kuyocula Our Father, kucule usawu, kucule imilongo 18, isayivule kudala inkonzo, because abantu bazibekele umthetho ukuthi hayi, apha sivula kanje. And then they say it's a procedure yase-Assemblies of God. We are lazy to correct ezinye izinto. Into esesijwayelekile sangathi zinto zalapha. I-problem about force, something that is force, when it has prolonged, the day ifika truth becomes controversial. Xa uxoki uhleli bade bakuxelele, mhla kufika inyani, inyani izoba controversial. Abantu sebehlele ebuxokini bade bakwamkela. So they say, hayi, sidlula our sidlula besangavuli i-allowance yokuthi no, laa nto yayibekelwe ukuba xa kusesejayo, yayibekelwe xa. Okay, xa kuqala for the ukuthi nibe ne-direction, laa Our Father nihlabele even naSunday ayingomthetho. Uyazi siyakudumisa ujenga kanjani xa kunjalo, kungabathi 30 minutes kodwa baphela ibhamu. But when there's a move, usiyakudumisa inkosi. When kukhona i-move ka-Holy Spirit, I'm telling you, usiyakudumisa is so prophetic. Usiyakudumisa kungaphila izifo sikhulu, usiyakudumisa, usiyakudumisa uprovoka even the angelic ukuthi i-angels zehle zizosijoyina xa simthula kukhona the presence. But makehlatshelela kudry, kuba nzima. Izibhamu zizanide mtata, ndiphinde ndidinga ungathi akapheli kuba nzima because inzima into engumqobo, into engumthetho. So kahle kahle thina singabantu bemvuselelo. When imvuselelo ikhona, silandela the Holy Spirit. Ukukhonza kwethu directwa by the Holy Spirit, direct by the Holy Spirit. Even the time uPaul, oh, the time uPaul efundise eKorinte, efundisa kuchapter 14 i-order yokukhonza, uthi nake ngokubazalwane xa sukuba nihlangene, la verse ayifunde ebantwini abathile because yafakwa ebantwini ababehlelwe nguHoly Spirit, bahlelwe nguHoly Spirit, barone bebanjwa nguMoya Ngcwele, bagijime, bathini bathini, baprofete bonke. Ithi yokuqala izawuphuma inkonzo, bonke beprofeta bonke, and then uPaul wazofaka i-order. I-order ayifakwe ebantwini aboneko, ubafundela ukuthi kuthina ke ngoko bazalwane, kuthina ngoko uyifunda, uthi xa ugqiba uyifunda kuthuleke, bamane bejongana, akho mntu nendumiso, akho mntu nesityhilelo, akho mntu nesiprophet. Besiyifunda nje as a religion, as a tradition. Otherwise aba bantu aba abangabikho ready for ukufundisela laa ncwadi. Laa ncwadi ifundelwa abantu abaqhutywa, batshiswa yinto, abathi behlela ezitulweni nje banento batshisayo, batshiswa ziziprofethi, batshiswa zizityhilelo, batshiswa zizambulo, batshiswa zii-tongues. Awuyifundi ebantwini abomileyo. Abantu abomileyo uyabakhonzisa, bakhonzisa, ubakhonzisa, ubakhonzisa until izulu livuleke phezu kwabo. Xa livulekile izulu, baqale badakwe, abedakiwe bazokwenza i-disorder eyenziwa ngumoya kuba bexile ngumoya, benza i-disorder. Xa benza i-disorder bengakwazi uyicontrol, and then ufake i-order, uthi no, le nto yenzekayo sisiprofeto, le nto yenzekayo sisizwini, singaprofeta sonke. Umoya wabaprofethi uyabalula le nto yabaprofethi. Awuthi umoya wabaprofethi abalula le yabaprofethi, uthi ebantwini abangenanto, abangenayo Holy Spirit. I-error lokufunda la verse, ufuna upractice la verse ebantwini abadala. Bazothi xa ugqiba ucula, ugqiba uzoxa ugqiba nithi amen, gqiba uzothuleka. Umama omdala ebandleni kube nentloni acula ingoma ayinqamule nje esithubeni just to close the gap, ngoba ibandla xa lahlekwe imvuselelo ubabona kwaphaa kule nkonzo yokuzukisa, akho nto ibatshisayo. But xa benemvuselelo, even before ade afundwe, kungekafundwa nokufunda, uyasengekayifundi nokufunda, but ivele izichanelele, izenzekele, baqala abantu badumise, baqala abantu baprofe, ayikafundwa nokufundwa, seyiyazenzekela because people, they are revived, they are revived. Abantu bavuselelekile. So ke abantu basikhathile, bathi nantsi iprogram yaseAssemblies. Akho program ekonzeni yaseAssemblies, libandla likamoya. That's why you'll never understand this church if you don't have church. Lile likamoya, ibandla likamoya le. Yabo ke akunanto kuthiwa apha senza kanje, apha senza kanje. Ayikho le apha bangabantu kuba befuna umaneja, befuna uthatha isitulo sikamoya oyingcwele. Xa bemninzi ayibikho laa nto ukuthi abantu ababi naspace sokuthetha. Le mbono into emninzi kuyaprofethwa, kuyadunyiswa, kuyapreyiswa, alikho ixesha lokuba kuvela into. So abantu abafuna ukuvela bafaka izinto bathi bexoka. Bexoka because babefuna, they wanted a platform. Babona ukuthi when the Holy Spirit takes over, it's prophecy left and right, ministry, gifts of the Spirit left and right. Ukhonzwa ngomoya, bahlabelela abantu, ingoma ingavaleki, uhlabelele ingavaleki. Loyo ufuna uvela ngesikhundla sakhe, ufuna uzangaphambi. So abantu bezikhundla ngabo abasusa ibandla kumoya, ngoba le nto kamoya yenza ukuthi bangakwazi u-exercise iimpawu zeposition zabo. Le nto kamoya abantu bazise ingaziphumi inkonzo zingathethanga, obonga abantu becelile ndifuna uthetha ngoba ndineposition. So ba-introduce imithetho, basenza sathi ibandla lomthetho because befuna iiposition zabo. Kaloku iphume inkonzo ndingathethanga, ndinguchairman, ndinguchairlady, ndinguso and so, then iphume inkonzo engathi inkonzo ngeyakhe. So into esiyidingayo, we need ukuthi sibuyele kwi-state of revival. We need ukuthi sibuyele kwisimo semvuse. Singabantu bemvuselelo, singabantu abadalwa ngumoya, singabantu abahokolwa ngumoya. Ufike kabi uba uyafika, ufika seyisiyicawe, kodwa le nto ibona, I'm telling you, that is not our identity. Kahle kahle, we are the people of the Spirit. Sikhonza ngomoya, sihamba ngomoya. Ufike kabi sesilisonto, wafika sesiyicawe ngoba uphume ecaweni, nawe uhlethiwe ecaweni yakho, wafuneka icawe, and then waba comfortable wandixolile enye icawe. Ufike apha ngoku sesicawe, ndithi basecawe kusendawo yobona, ayiyicawe, ayiyondawo yocawa leyo, ayiyindawo yocawa. So ke uSathane ke akasifuni ke imvuselelo, iyazibhala imvuselelo, ibandla lenza imvuselelo nje kuna kulikwabele izandla sokuthi kwencedile. Le nto kuthiwa imvuselelo akayifuni uyibona uSathane, akayifuni ukuze ingaphumeleli and ukuze ingenzeki imvuselelo. He can use anyone, usiqonda, akayifuni, angasebenzisa nditsho nomvangeli. Ingxaki uba hayi, umvangeli wangafuni imvuselelo apho besilindele uba nguye ozoyifuna. USathana means a business ngento yokuvala imvuselelo. He means a business, userious yi-breakthrough. Once nide nifike kudecision yoba nizoba nayo imvuselelo, niboyazi uba seninqobile, niboyazi uba ninqobile, at least ikhona into eseniyinqobile, because uSathane akayifuni imvuselelo, akayifuni imvuselelo, because he wants us ukuthi sihlale si-relaxe kwi-status quo, sihlale si on our low level. Funa sihlale kanjani, sihlale sinjalo. Masifundele le verse and then we will pray, we will pray. You see, but God is bringing a revival, and uThixo he means because when nezwi elathethwa nguThixo when I was preaching kwelinye ibandla apho elincinci eGermiston the 31st, then God spoke a lot of things, speaking about Gauteng, Gauteng as a province, ethetha now about Gauteng, but ke bringing when if we can bring it to our indlela esenza ngayo as back to God, we can say angithi Gauteng we have Eastern and Western. But uNkulunkulu wandipha a word for a Gauteng when amongst izinto uThixo wazithethayo, he spoke that ukuthi iGauteng is like a heart emzimbeni. You see, i-organ yentliziyo is a very important organ phakathi kwe-organ zonke ezikhona emzimbeni. Amen. Ezikhona, I don't know, I'm not good kwizinto ze-medical things, but I don't know, but ke ndeva kuthiwa umntu uyaphila ekhuphe imfitso, but I'm not sure about the heart, if angaphila umntu engenayo. I'm not sure. Angenzanga science. So, but what I know and angisho ngayo ukuthi inhliziyo, into ezininzi, they pump from the heart emzimbeni. Hallelujah. Even the blood flow, it's pumped from the heart. And the Holy Spirit took me to the map yase South Africa. And if you check the map yase South Africa, you find that i-province ezininzi zinkulu ngokwe geographical, ngokwe-space, ngokwe-capacity, and then ifike iGauteng ibe apha phakathi and ifike ibe ncinci, just exactly lento inhliziyo. Nenhliziyo is within, ingaphakathi emzimbeni, and yafike yaba ncinci ngaphezu kwezinye izinto zomzimba, but it carries the life of the whole body. So ke uMoya oyiNgcwele wabeka ukuthi no, there must be a revival eGauteng, kumabandla onke aseGauteng, Assemblies of God, Back to God. There must be a revival, and that revival must clean, kumele iqale ngokuklina kuqala, iqale ngokuklina nge-repentance, imele iqale nge-repentance, ukuphenduka kwabantu, because there is a lot of ububi obungeneleleyo, there's a lot of inkunkuma engeneleleyo. So the revival will first wipe out that nkunkuma, that garbage, ikhuphe yonke lona nkunkuma, ikhuphe lonke. There are things that esezamkelekile ebandleni laseGauteng, izinto esendezama. I'm talking about ke ngoku, I'm talking in a body, not the Assemblies of God, esezamkelekile and which are not godly, ezingekubo ubungcwele, but abazalwane, they have tolerated them, bazamkela kwangathi zizinto ezamkelekileyo ebantwini abakhonzayo, kanti they are not accepted. Zizinto eziyimilonde ekhaya, zizinto ezi-foreign, zizinto ezi-foreign sezingaphakathi, abantu bakhonza nazo, abantu bayazi-overlooka, abantu azisathethwa nokuthethwa, azi-addresswa because sezamkelwe, zenziwa nangabantu abakhulu, because yeah, so kunzima nokuzi-addressa because zenziwa nangabantu abakhulu. So what God is doing is bringing a restoration, is bringing a revival, is bringing a cleansing in the province yaseGauteng, is bringing a province in the province, emzimbeni kaKristu at large, in the body in the universal church. Yeah, but uThixo uyi-targete kakhulu iGauteng. As long ugula iGauteng, zonke ezinye areas, zonke ezinye regions in the nation of South Africa, it will be so difficult ukuthi zide ziphaphame, zivuseleleke ya ngale ndlela ekulindeke ngayo. But iGauteng, it must arise. iGauteng, it must be restored. iGauteng, it must be sanctified. iGauteng, it must be purified. It must, kumele ivuselele, ibuyele ekwi-position yayo, kumele ibuyele kwi-position yayo. And noma lento isenzeka, but iphakathi kwamabandla, because kwimvuselelo amabandla, ibandla lebandla line-role yalo, line-contribution, but phakathi kwamabandla akhiwe uThixo awajongileyo nawalindileyo ukuthi aqalise le nto uThixo ayenza yi-Assemblies of God. Because and there are few churches eSouth Africa, even nase-Africa, that uThixo ngeke ade enze into iphelele engakhandela amabandla phakama. Akakhona uThixo angayenza fully ide igcwale, noma amanye amabandla avuka la, sithi thina xa sithi zii-ministries, noma angavuka avuke ade abe semandleni, but as long kuleli assembly. Isizwe ngeke siphile ngokupheleleyo because it's one of the covenant, a covenant denomination. Ngamanye amabandla uThixo wanqophisana nawo, not ngecawe but ngokwe-Afrika, in shaping and bringing Africa to the submission of Christ. Ngamanye amabandla uThixo awanqophisana nawo. So ukulala kwe-assembly, it does not affect only i-organization. Njengoba sicinga thina uzofa umsebenzi, sithe xa sithi umsebenzi uyafa, sitsho xa i-target ingaphumanga, sithi uyafa umsebenzi. Ubona uyafa umsebenzi, niza ni-organize, umsebenzi uyafa, nibizwe i-organizer, ninikwe iveki ya inikwe, because ukufa komsebenzi kuthi ukwehla kwemali emagrupini, but ukufa komsebenzi ukuwa kwabantu emoyeni, ukuwa kwabantu emoyeni, ukufa komsebenzi. But esawa saKristu, awusathani, salahleka. So ukuwa komsebenzi ujonga organizational. Sometimes ingaba right i-organization, ama-target aphelele, yonke imali ibe ninzi, but still abantu besifa, abantu besifa emoyeni, abantu befile belele emoyeni. So ukuwa kwebandla asikujongi ngemali nee-groups nama-target nee-groups. So sijonga ukuthi abantu basamile na enkosini, uKristu uyabunjwa na ezimpilweni zabantu, bayakhula kumazimu Yesu, bayakhula emoyeni na. But ngoba singahleli sasi-operate nge-spirit saseBhabhiloni, si-operate nge-spirit saseBhabhilona. I am telling you, ukungayazi loo nto, and I am not ashamed nor even afraid. I speak this with all humility as a body ebekwe nguMoya oyiNgcwele enhliziyweni yam about our church. We operate with the spirit of Babylon. Umoya waseBhabhilona awunandaba nabantu, unendaba nobukhulu, as long sizoba bakhulu. Ya, umntu uJesu ethetha ngeBhabhiloni uthi, "Oh Babylona, great city." Xa e-comparisha iBhabhilona neJerusalem, kuthiwa Bhabhilona mzi omkhulu, athi Jerusalema mzi ongcwele. Kuthi ukuthi eBhabhilona ku-prioritizwa i-quantity, but eJerusalema ku-prioritiza i-quality. EBhabhilona bafuna ukwenza i-target, bafuna ukwenza imali, bakhe izindlu ezinkulu, bakhuphe imiliyoni at the expense noma, listen to me, noma le miliyoni ikhutshwa ngabantu abahlalisana abanandaba, noma le miliyoni ikhutshwa zizango abanandaba, noma le miliyoni ikhutshwa ngabantu abakhonza benqabele, bengathethisani, benqabele, asinandaba nokuxabana kwabo, as long as ekhupha imali, size phambili imali. Kodwa uYesu abesithi uma abantu abathethisani abajike nomnikelo wabo, thina siyawuthatha. Bengathethisani, sibazi ukuthi bantu bani, bantu bani abathethisani, baxabana kudala, but imali yabo siyayithatha ngoba they are the businessmen. Bangawukhuphula umsebenzi ngoba sezimalini. Si-operate ngomoya waseBhabhilona. Umoya waseJerusalema uthi noma yi-R20 abanayo, uba le R20 ikhuphe ebantwini abangcwele, i-right. Uba le R20 iphume ebantwini abamaziyo uJesu, i-right. Uba le R20 iphume ebantwini abahlangene naye uMoya oyiNgcwele, ilungile. Ubona nomshumayeli oshumayela nge-spirit saseBhabhiloni akashumayela ukunceda abantu, ushumayelela yena uba abe mkhulu kunabanye abeshumayeli. Nomntu ohlabelela akahlabeleli uku-minister, it's about him. So sibophalela i-spirit saseBhabhilona. It's not, asinandaba nobungcwele babantu, asinandaba ne-deliverance, noma basakhandwa ziimpundulo ebusuku, asinandaba. Mabazise imali, into esiyikhathalele lapha sizokwenza imali apha, noma basindisiwe okanye abakasindi, noma bayafika bavele zobe, mabakhuphe imali ngoba apha siseBhabhilona, sifuna imiliyoni at any expense, sifuna imiliyoni. Banemiphefumlo, banemiphefumlo. One man, one man. So you see that things. And again, Nkosi yam mahlaleka ixesha sempilile. And again, you see, we need Okay. Go to wena kozobhalile verse ungakhuleki nje Romans chapter 11 into faster from the verse 1 ayobhala 5 then sothandaza. You see, ke ufundisisa, you see i-problem ke yes Romans chapter 11 verse 1 bhala nje uyobhala ngosajilana zomamela you see ke i-problem we need ungazoba ndizokela phansi sidinga ukubuyela kwindlela umsebenzi oqalwe ngayo. You see, into xa seyiluze i-purpose yayo okanye ideclinile, you must go and check ukuthi ngoba yayiqalwa ziintoni ezazikhona, ziintoni ezazingekho. And then sidinga ukuthi siyoqalela sikhuphe zonke into ezazingekho, sibe ngathi siyaqalela sikhuphe zonke into, kukhona into ezafakelwa along the way, kuthiwa ngesiZulu ziinsiza, izinsiza, they are the helpers. Kuthi ukuthi ngokwase you see sesikolweni, you see people who went to tertiary college of kuba khona ii-modules okuthiwa zii-major modules, subjects modules, kube khona ii-modules okuthiwa zii-minor. Do you know if i-major ziyi-2, i-minor ziyi-4, upase ngo-100% i-minor zoyi-4, uzifeyile i-majors, uyayiphinda le level kuyo? Did you know that? Though upase ngo-100% abayi-4, 4 distinctions, but i-distinctions zakho zifumane phi? I-minor modules. Wayekelela kwii-majors, then ii-majors ke ngoku zizo ezidecidayo. So i-problem yethu ke siye safocusa kwizinto ezizii-minors. You see, all these things are important, minors and majors zibalulekile zombini because ziformisha le course yakho, ayikho engcono kunenye. But should upase i-minors ufeyile i-majors, ngeke udlulele ngaphambili, you will repeat. Eyiphinda le grade, eyiphinda le. So ke nathi siye safocusa kwizinto ezizii-minors ezibalulekileyo but ezingabalulekanga kangako, sayeka ezi zibaluleke kakhulu, ezi zidefina our mandate, our divine mandate, ezi zidefine i-identity yethu uba singobani. Sasayekelela kuzo, saqinisa ke kwi-minors, saqinisa isayindaba yabantakeni zii-minor, saqinisa kuze kube ngathi ngoku eyona nto iyi-major yile. Kanti masiqinisa apha siyalahlekelwa yi-gist, silahlekelwa yindoqo, yi-main thing, the major thing. So because seyihambe ixesha elide le ndaba le seyihambe ibangana elide kakhulu, the only solution, and I don't speak as umfana odelelayo, I speak as a prophetic word and as a prophetic instruction, the only solution apha ukuthi niba abantu kuqalelwa, qalelwa mabandla, qale phantsi. Mandithi aqalelwa, ndithetha uba mabangayi kumantli, angayi kwinyanga, amabandla ngokwe-local levels athandaze, afune ubuso bukaThixo. Amabandla ngokwe-local level aqale ii-programs ze-evangelism, ze-soul winning. Amabandla ngokwe-local level aconducte ii-Bible studies, ii-Bible studies ngokwe-stages, starting from beginners ukuya kwi-priesthood, ukuya ebudodeni. Ii-Bible studies fundwa kanjalo. bazalwane, awuvele uyifake nje. Kuneklasi ye-beginners, kuneyabasabakhulile, kunekhona ye-ministers, ye-ministry apha abantu beyikhwipha, ukhotyiswa le nto soyitholile ngumprofeti lo, simu-equipa kwi-prophetic ministry, ngumvangeli lo, simu-equipa kwi-evangelistic ministry. Kwenziwe loo nto, kungayiwa kwinyanga, kungayiwa kwikota, kungayiwa naseconvention. Yenziwe loo nto, kungalekwa, kungarashwa, kuphele unyaka, kuphele nowesibili, mhlawumbe nowesithathu, kuphele. Ngeke sife masinokwenza loo nto, singaye kodwa sifocuse kwi-local level ngokwe-issues zethu, ngokwahlukana kweengxaki zethu locally. I'm telling you, ngeke sife asinongaye ekoteni, sithandaza unyaka wonke, senze i-Bible study unyaka wonke, i-discipleship unyaka wonke, every Saturday siyavangela, okanye ngenyanga yesithathu simisa intente, senze loo nto unyaka wonke, okanye iminyaka emithathu okanye emihlanu. Ngeke sife. Zange nife ngeCOVID, zange niye ekoteni ngeCOVID, zange nife. Why nicingela uba nizawufa xa ninothandaza, nisuspend iprogram zenu, nifuna ubuso bukaThixo iminyaka? Why you thinking us ngeke nife ngenkonzo? Kunceda ntoni uba sivale siyofuna uThixo kunoba siqhubeke kodwa silahlekelwe nguThixo? Ah, awufanga ngabantwana baka-Israyeli ababethinjwa eBhabhilona. Ithi iBhayibhile bathathwa, kwathiwa mabahlabelele iingoma zaseJerusalema. Ithi iBhayibhile bathi, "Singathini ukuhlabelela iingoma zaseZayoni ezweni lokuthinjwa?" Ithi iBhayibhile bahlala phantsi ebulanjeni iBhabhilona, sahlala phantsi salila, ngoba xa ulahlekelwe yinto uyalila. Awumane uthetha nje uthi ilahlekile, ilahlekile. Wenza ntoni ngokulahleka kwayo? Uthi ilahlekile kodwa uyaqhubeka uyekoteni, uthi ilahlekile kodwa uyaqhubeka nge-organization. Alufumane le nto elahlekileyo, ithi xa seyibuyile uyibuyise kancinci kancinci ke i-organization, uyifake, ungahambi nge-organization yodwa kodwa ulahlekelwe nguThixo. Ayinamandla okutshintsha amanxila, ayinamandla okubamba abathakathi. So into ingalahleki in the process. Wathi, "Singathini ukuhlabelela sesilahlekelwe nguThixo?" So that's the solution. Otherwise uzophela into eyi-one kanti kwakungezi ingekoteni, kanti kwakungezi umdlalo lo, umdlalo awuvalwe olokhasa ufuna iminyaka, bafuna uThixo a minimum of 2 years, ayofuna uThixo. Uyafuna uThixo and uyafumaneka kwabamfunayo. Iproblem siyayifuna, siyifuna nenkosi, siyifuna, siyifuna lezi, kwabamfuna uyafumaneka. Amen. So we can decide uThixo. You see, ngoba siphila, our world is developing. Yeke ingxaki ezikhona nje ngoku ne-inflation ezinyukayo and all, but inyaniso yokuthi times are changing, the world is developing. We are living in a industrial revolution, you see, and abantwana bethu bayakhula kakhulu imisebenzi, bakhona imisebenzi yabo overseas or they open themselves. There will be locals ezoba nesibindi zithi sizonika imali kodwa singithi. Ingxaki yethu, sinengxaki apha, nisazi nini, sinengxaki apha ngaphakathi. Iyouth yaminini kuthi ulocal ofaithful kuThixo, but no, nifuna i-7,000, senyusa. Asizi thina, sibhizi ngeBible study, sihamba noomama noomakoti abangabuzi uYesu. Abantu besengabhaptizwa nguMoya, ngeke siye siyodansa kwiconvention nabantu abadrayi. Nantsi imali, nazi izinqumo, thina sohlala kwalocal. Olocal abazalisa isibindi, ngoba isosibindi yi-faithfulness. Bengandizama yolo gama. Uyayazi ingxaki yethu. Sithi not sene-issues. Izisu zethu azisadingi ne-teaching team, kudala isiza sidinga isigidi. So if we can decide ukukhonza ngolo hlobo, ngohlobo lokufuna ukuthi the problem about our church is too busy to seek God. Kanti into ezokunceda ufuna uDavide waphakamisele ezitafeni uncedo lwakho uvelaphi? Uthi uncedo lwakho uvela kuYehova, umenzi wezulu nehlabathi. Iproblem, asinastamina sokufuna uThixo, asinaso istamina sokufuna uThixo, siyakhawuleza ukukhathala. Ibisithi iBhayibhile, mfuneleni, mfunene sonokufumaneka. We don't know uba ufunwa kanjani uThixo. Ndingumntu osengxakini apho funa uThixo. Ungazile ukudla ngoJanuwari, se-3 days ngoJanuwari, uphinde badla unyaka wonke, including abantu abatsha. No chronic disease, but no, akho abantu abathandazela ibandla. And then you say abo bantu bafuna uThixo. No, ayikuko ufuna uThixo. You must find a biblical way yokufuna uThixo. Indlela yaseBhayibheleni ukuthi xa isizwe sasisengxakini, uIsrayeli waye enze kanjani xa sifuna uThixo? Awuto bazikrazula iimpahla zabo, bazikrazula izingubo zabo, bazifake, bazifake esifini. You know into ngokwexesha leNew Testament, abantu abaye babesengxakini kodwa balinganisa abantu ongathi kuright kubo. Amen. So zezabo. I say then, has God cast away his people? Le nto ubuyibeka le. Certainly not. Certainly not. For I also am an Israelite, of the seed of Abraham, of the tribe of Benjamin. God has not cast away his people. God has not cast away his people. UThixo akabalahlanga, akabalibalanga abantu bakhe, because uThixo ebantwini bakhe kuba khona into ebaconnecta naye ezawukwenza ukuthi noma sebefuna ukubalahla, noma sebefuna, noma sebenze into that amounts, that equals to ukuba kube sizathu esifanele ukuthi abalahle, angakwazi ubalahla. So wenza iloo nto kuthiwa yi-covenant, ngumnqophiso. Where there is a covenant, noma wayephetha kanjani, noma wayengazisola uThixo ngokubenza, but aphinde uThixo a-improvise, aveze indlela zokuthi aphinde ayobalanda, alande futhi ekhondweni, ayobabuyisa. Why? Ubathwe ngumnqophiso. So uthi uPaul, uThixo akabalibalanga abantu bakhe awamazi kwangaphambili, ngoba le nto esikuyo le ayifiki namhlanje, yaziwa kwangaphambili. Le nto esikuyo ayifikanga ngo-45, yaziwa kwangaphambili. God foreknew ukuthi there will be a vision of the back to God in the Southern Africa that will be mandated to spread the gospel all over the Africa, to the continent of the Africa and to the globe. Wazala ivision okuthiwa ngo-Africa back to God through a man yaKwaZulu Natal etumeni ebizwa ngoba nguNicholas Hertzog Bhekinkosi Bhengu. Yaqala ngaye, but itarget yakuyi-Afrika yonke. Because when I pray, ndiconnecta nabantu abathathu endlini. Ndiconnecta nomntu ohlabelelayo, nomntu obetha ikeyboard, nomntu oyi-intercessor ohleli phantsi othandaza. Those three people funeka ndihambe nabo kakuhle. Ya, umhlabeleli no-keyboard player, ndihamba nabo kakuhle. Ngabo who give me a strong backup, nomntu ohleli phantsi othandazayo oyi-intercessor. So ke ithi iBhayibhile, uThixo abantu awabazi kwangexesha. Ngaphambili akabalahlanga. Kuthi uPaul ethetha kumaRoma uthi no, uThixo akabalahlanga, and then wabarefera kwiscenario kuverse 2 and verse number 3, iscenario kaElijah. Uthi animkhumbuli na noEliya? Ngeke sibe safunda, mhlawumbe singafunda uverse 5 no-4 uba siyafunda. Uthi animkhumbuli na uEliya oweza kuThixo ezocomplaina, ezomangala? Ithi iBhayibhile wathi uEliya kuThixo, bababulale bonke abaprofeti bakaThixo, bazidiliza nezibingelelo, izikento ezazikhalisa uEliya zazimbini. Wayokhalaza kuThixo, wathi bababulale bonke abaprofeti bakaThixo. Number 2, badiliza nezibingelelo zikaThixo, ngoba wayethetha ngesikhathi sika-Ahabi eyinkosi yama-Israyeli. Kwincwadi yoKumkani ithi iBhayibhile u-Ahabi wayekwenda wayogana, wagana umama okuthiwa nguJezebel, watshata intombi from the foreign nation, kwizizwe zentlanga ezimxabisileyo uThixo. Wathatha umama okuthiwa nguJezebel, ethi uyatshata inkosikazi, kanti akathathi inkosikazi, uthatha igunya lobumnyama, uthatha i-principality, uthatha i-agent of darkness. Wathatha umntu nguJezebel. Wafika uJezebel kwa-Israyeli. Xa kefika uJezebel, ngoba uJezebel yayingengomama, yayingengomntu, but it was the spirit. There is a spirit called Jezebel. Ah, uJezebel ujonga ebantwini abanxiba ilokhwe, ayinanto kwenza negender. It's just that ngeliya xesha sangena ngomntu ongumama, otherwise ingahlala nasemntwini ongutata ispirit sikaJezebel. UJezebel into ayifika yenze, number one, uthulisa abaprofeti, ubulala abaprofeti, uyabatwista abaprofeti, abenze babe ngabaprofeti bobuxoki, babe ngabaprofeti baka-Ashera, babe ngabaprofeti bakaBhali. Number two, if bayalwa, abavuma ukutwista, abahlabe ngekrele, ababulale abaprofeti. But the assignment kaJezebel is to silence the prophetic voice, is to kill the prophetic ministry. Indlela elula yokubulala ibandla, qala ngabaprofeti. Once kwafa abaprofeti, once kwathula abaprofeti, kulula uSathana aqhubeke ayiaccomplishe imishini yakhe, ayifeze zonke the local churches, zonke ezine-crisis, zonke ii-local churches ezingekho stable. Xa uzijonga azinabo abaprofeti. Uba ngaba nakhona, bathulisiwe, abathathwa serious. Baba ngabaprofeta, kuthiwe thula wena. Baba ngabaprofeta, kuthiwe hayi, sizothandaza, but ingathathwa i-action ngale nto eprofeti wayo, ngale nto eziswa ngaphambili, ngoba where the spirit of Jezebel is in operation, abantu abayiconsiderisha i-prophetic ministry. The prophetic ministry finds no room apho ku-operate the spirit of Jezebel. Number two, number one, ubulala abaprofeti. Number two, uya esibingelelweni, adilize isibingelelo, asireplace isibingelelo, asireplace ngesikaBhali, akhuphe isibingelelo sika-Ashera, akhuphe sikaThixo ophilayo, ngoba uthi uElijah kuThixo bababulale bonke abaprofeti, kwasala mina ndedwa. Abesebetshintsha isibingelelo, bakhuphe isibingelelo sikaThixo, siyakhonza, kodwa i-altar ayiseyile kaThixo. Bangabaqhubeka abantu, kanti kunyangwe i-altar, kanti kuthakathwa isibingelelo. Xa isibingelelo sithakathiwe, xa isibingelelo sidiliziwe, noma ningazama ntoni, akho nto ephumelelayo. You can have brilliant ideas, excellent views, but akho nto ide yenzeke. Ibe ngathi niyakha, uchitheka ngapha. Iproblem yintoni? Anina-altar enisponsorishayo, anina-altar enipick-upayo. When you are in that problem, you must save your altar, you must fix your altar, you must go to your altar. Nina nikhonza ibandla. Siyasha, kodwa isibingelelo sachithwa kudala, sacima kudala, sileliphutha isibingelelo. Ngeke wenza amandla more than your altar. Umlilo ose-altareni uyosi-determinelayo uba yintoni esingayenza, how far we can go, how effective can we be. As long the altar is full of the ashes, we can never sustain this church. As long the altar is dead, we can never be fruitful in this church. Sengathi ndinga-announce ndithi, let us consider our altar. Let us go back to our altar. Ake sijonge i-altar yethu uma isavutha na. Ake sijonge i-altar yethu uma kuseyiyo kaJehova, i-altar emileyo singakhonzi. Kanti sekune i-altar zangaphandle kwangaphakathi, sekune-altar zezangoma. Singangathi siyakha, le-altar iyasichitha. Singangathi siyaxolelana, le-altar yenza sichitheke. Singangathi siyathandana, le-altar ityala inzondo. There are churches like that. There's never be a peace, there's never be a unity of the spirit. You must know for sure kune-altar, the altar of witchcraft ephakamileyo kuleyo ndawo. Kodwa namhlanje, ngegama likaJesu, zonke i-altar ebesezimile kule-local church aziwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Sizo-confronta i-altar yabathakathi, sizo-confronta i-altar yesangoma, sizothi i-altar kaSomandla ayiphakame, ayiphakame, ayi-operate apha kule ndawo, ayisebenze apha kule ndawo, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name. Ilamasaka. Ilamasaka. Irapakasaka. Zonke into ezimileyo ezingamiswanga kuJehova aziwe. Zonke into ezatsalwa ezingatsalwanga kuJehova ziyaza. We declare this is the altar of the Lord. This is the house of the Lord. Ngegama likaJesu. Oramasakaba. Uramasakababada. Rapakasakaya. Uramasaka. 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 Urapakasaka. Uramasaka. For one minute, sasiyathandaza. Ithi iBhayibhile, after uEliya ekhalile, hlala phansi for a minute, wathi bababulale bonke, bababulale bonke abaprofethi, badiliza ngesibingelelo, uthi kusele mna ndedwa. Kuthi uEliya kuThixo, uthi kusele mna ndedwa, uthi nam njengoba ndilapha ndiyalelwa, bafuna undibulala, because uSathana uyabe wenza so ukuthi uyabagqiba abaprofethi, because once sangabi nabaprofethi sengxakini. I will talk about the spiritual gifts, and apha ezinsukwini I will talk kakhulu kule yaba the prophetic, the gift of the prophecy and the ministry, the office of the prophet. Maybe ku-Thursday, noma ku-Thursday, but Friday I will have, sokwenza umthandazo wezicelo. Friday we'll have a miracle service, we'll have a miracle service. Sokuqalela kusasa ukuthi sokwenza kanjani. So uSathane u-specialize kakhulu ngabaprofethi, because i-agenda kaSathane ayiphumeleli. Kutheni xa kukhona abaprofeti? Why? Abaprofeti, they serve as an eye of the Lord. Abaprofeti, they serve as an ear. Akho nto efihlakalayo xa kukho banale nto kubona into ezifihlakeleyo, banale nto kubona into ezenzeka ubumnyameni noba abayanga kuzo, kodwa baphinde babe namandla okuvala into ezenzeka ubumnyameni, bazivale besezindlini zabo, bathandaze, bavale into. Sokusathana uyabalwa abaprofeti because icebo lakhe aliphumeleli. Akafuna ungena apho usathana asebenze i-agenda yakhe, the first thing azoyenza, he will see ukuthi ngobani abaprofeti, aqala athethe bona uba balale. Xa sebelele okanye befile, aqala angene ke ngoku asebenze, iplani yakhe iphumelele. But okay, kwabanaphendula uEliya uthi, "Hayi Eliya, uyaphazama. I have 7,000 men endizigcinele yena. Uyakhumbula ngesikhathi uJezabhele egodwise ebulala? Ithi iBhayibhile kwabakhona indoda okuthiwa nguObhadiya. UObhadiya, ithi iBhayibhile, wathatha abaprofethi wabavalela emqolombeni nga-50 nga-50, wabafaka in the cave, wabavalela abaprofethi, wabafaka in the cave and then wabondla. Ithi iBhayibhile wayebafeeda with the bread and the water, ngoba abaprofethi imenu yabo leyo, inutrition yabo abaprofethi bayithola from the bread and from the water. In the local church where there is no bread, a sound biblical doctrine, and the water, an operation of the Holy Spirit, automatically bayafa abaprofethi. Bathi bezalwa, kuzalwe nto kuthiwa zii-stillborn. Noma ezalwa uprofethi, xa ezalelwa kwi-environment engenantshukumo kaMoya, azalelwa kwi-environment engena-sound doctrine, noma uThixo ethande usikelela kuzalwe lo mfana as umprofethi, uthi efika nje acollapse, ngoba i-environment idry, i-environment yeyendlala, akho sonka, akho manzi. That's why uObhadiya wabondla ngesonka, wabondla ngamanzi. Ngesikhathi uJezabhele bagqiba ebabulala, watargeta abathile, wababamba nga-50, wayefaka 50 emqolombeni, afake 50 komnye umqolombe, abe neduty yokubondla every day, asisonka asamanzi, asisonka asamanzi, bavalelwe emqolombeni. That's why uThixo esiqakephendula, "Awunguwe wedwa Elijah, bakhona abantu ongabaziyo endibavaleleyo." Ithi iBhayibhile kanjalo nakweli lethu ixesha, ithi there is a remnant uThixo asigcinele yona, there is a remnant uThixo azibambele yona ezawuvuka ngeli xesha. Xa ufunda phaa verse 5, ithi iBhayibhile le remnant le ayizukhethwa ngemisebenzi yabo, bazokhethwa by grace. Ithi there is a remnant that will be elected by grace and not by works. Iyayihighlight iBhayibhile ukuthi not by works, it will be by grace. What does that mean? Ukuthi kule nto uThixo ayenzayo, uThixo will even use abantu with a poor background, with a bad background, abantu esibaziyo abadume ngokuqunywa, abantu abaziwa ngokuqunywa. UNkulunkulu uzovusa abantu abangenamagama, zange sibabone bebengaphambili, abantu abanamahloni, abangakwazi nokuthetha. Bonke labo bantu, God will raise them by the grace, by the election of grace, ngoba isikhathi esiphila kuso sisikhathi se-restoration, sisikhathi sokubuyiswa kwento ezalahlwa kusathane, kwento ezabuyiswa kusathane. Ngesikhathi abantu bethi iyaphela ibandla, I want to proclaim ukuthi ibandla lipheli, but there is a remnant ezovuswa nguThixo. Ngesikhathi besithi abantu iyaphela le movement, le movement ayipheli. God will keep on raising abantu who will align, who will be used to bring back zonke into ezebiwa kusathane, zonke into. Kwezantshontsho kusathane, le ndaba le isahamba, ikhona intsali evezwa nguThixo kwezintsuku zokugcina, and leyo ntsali, it's me and you. It doesn't matter ukuthi how do you feel, it doesn't matter ukuthi what is your background, it doesn't matter your circumstances, but by the reason of the grace of God, now uyaqualifya. Into uThixo azoyenza, people will begin to be aligned, to be positioned ngokweeposition zabo, ngokweministry zabo, ngokwee-gifts zabo. The Holy Spirit is coming back to the church. Abantu bazokhonza, hayi ngeeposition zabo, ngoba manje abantu bakhonza ngeposition, sengathi ebandleni kusetshenzwa ngee-positions, kanti bandla iposition, they can just administrate, but the church, the organism, alakhiwa ngeposition, lakhiwa ngama-ministries, lakhiwa ngezipho zikamoya. So abantu, they will be revived by the Holy Spirit. Abantu, they will be given the tools zokusebenza endlini kaNkulunkulu by the Holy Spirit, and those people are the remnant, are the remnant. Ngabantu aba-pregnant, pregnant of the vision of God, pregnant of the burdens of God, abantu abathebelele uThixo wathetha kubo, wababonisa into engabonwayo, wabavisa into engaviwa ngabantu. Bathi abantu bepholile, bemnandelwe, bejayiva, kodwa babe bekhala ngaphakathi bethi khona into bekufanele yenzeka. Bathi abantu behlala isonto, besonta as usually, iphakame intsali ithi ayisona isikhathi sokusonta. Bathi abantu bedlala, iphakame intsali ithi ayisosikhathi sokudlala. Bathi abantu besemanyaleni, iphakame intsali ithi ayisosikhathi samanyala. Let us go back to holiness, let us go back to the word, let us go back to the Spirit. This is the time of the remnant, this is the time of the chosen. We are that generation. Ngisho mina nawe, noma ungugogo, noma ungumntwana, if you are still here, you are still alive, you qualify to be the part of this army, ngoba plani kaThixo akhona omnye umele asale. Wonke umntu is here for the divine purpose, wonke umntu is here for the divine mandate. Don't look down of yourself. Forget about your history, forget about your mistake. Avail yourself, expose yourself to God.